denarong cek kacojor bangke thom adima long amat apran kidam lapen inu dareng kesu patumi jangmi pon ni phai krisir ke bani ada por phai plia por molom denarong samding biarong adung krong plia tower ari pinangan aningkan pen cek kachijor pon abang phuatma phan pang thik thik amotor ahir ingtang rapen kapatong kang phirajok bangke thom adima long amat apran damnanglo lapen inut ahir ingtang rapen aring Kopi gari lompat tong ke? Sunanglo halapu apran kidam joy abangpu biren ingti arta ningkan ingkora troxy lapen lunse rongpi phoke pra phusose lapen sarthei timung arta ningkan plikep sose lapen halapu ahir ingtang rapen aringke sobangpu dhon sing teron arta ningkan thongkebra hini sose atum kopai kelang no penajok ahemapi suaso lapen ahemisi atuma phan chi otikang nangkoblo bangsolam dongmuka police lapen parakhwa outpost police atum arjulongsi adimalongan humri damsi halapu bangkethom apran kedam jui abang phuatma phan postmortem aphan difu medical college long ansi ponbomlo lapen halapu inut ahir kangtangrang abang phua phan denarong medical along ansi sekapalang jiaphan pondo news text report Karbi Daily News. Center for Karbi Studies a Director Dharom Singh Teron Aphan Guwahati University ahin pen non kevangji aru achiklo ni phai trok ani alang liphan PhD degree aman pajir ponji mate doctorate degree pajir ponji Dharom Singh Teron ke inut Karbi Anglong Tanmas Council along chairman ke man arjir ke ding naya bangphu anchot kali alangli ke inut MLA Barim alangli ke inut nong nam ka thangklong atok bangpo binong alangli ke kai ke ta Karbia khai jutang jubat nimrokom rengver nangji pukamat haver bangphu alangli ke denarong hawar pen arlu luchot jor teron rong along si amahang kethe alangli ASDC song along rat ka chisong sai ke claim mahut press release hai ke tok pensi alangli khe farman lo ke tok pangcheng pusi director Dharom Singh Teron alangli pachini pon alangli long penang ana tum chirap chetodun si surihni ra crazy surihni ra krehini lapan surihni ra krep plialom Karbi studies pu kaprek alwa thui tape klang konlo lahai ke ASDC amolo pusi alangli pachini pon alangli ke jasimet Karbi aphur kimo Karbiat alun temu pen chenglok ason mung hai si iri tarlip lapen ke tok bangphu alangli patir pi pon si Penangan College University along Lothan bangatum pen chibitung si anso se Karbiak hai alamaki alun alam lapen phurkimo hai hui iri tarlip ji kapang choji phan Center for Karbi Studies pu isia song seng pon alangli long Penangan foreign scholar tumta chirap chitodun o Pinyarni alangli ke inut khaya puthak hurkimo nimrokom jutang jubat hey alamaki lun temo hai kapang chojia phan kiri tarlip research asai hai ke claim ke dam ka chipiduk pikajok Guwahati University atum alangli phan isi manpeng ke longji arondo pu theklongsi alangli Dharom Singh Teron phan aru achiklo ni phai trok ani PhD degree aman pajir pon ake hai Dharom Singh Teron phan Karbi Daily News ahin pen suri kachurul pen kurwang thu pajir dunlo Jamson Teron report Karbi Daily News Together we can make things possible puathipi ansi mass solidarity miramai in Nippon Patumi jangmi pon iphai kresir ke barni lakhai inkorai hini sarupathar MSc constituency kaparlo jabralangso culture complex achaitalong sarupathar youth forum lapen reception committee United Democratic Front of Sarupathar atum pen patipi ponsi mass solidarity meet amai pamanpon reception committee mai phuka honrong pharpensi mai charipon lapen SYF akongchon bang sivo rong pipen alhui bachinipon aluhi sarpuaman pen Simeon Rongphar abarim maipu kese jophaluhiaman pen Thansing Timo maipu kese Bulit Bepi maipi KAWJF Rasom Rongphar KSU Harlongbi Dera UKYA Sargari Gaubura
GB social workers anparta manpeng kedoke thigiringatom chitongnut mayalam thepi ram tiso kongchunbang reception committee UDFS ahinpen klardak pen pachini pot bini bangso mailong justsemet kibangji MSc election aputhak chithan chimun pon winti athi election lake radatum kachungwaya por lapen ador ke donai avut matha pemesi ke mesana leaders aphan PC pahepen arlengke thipamanpo Lasonsi non kebangji MSc election ho sitame sarupathara long ke mesana bangphu ingwai pamenang poputa jithan pontu sarupathar MSc constituency ke kebinai lapen ke pa phinai adim nangman deto lasi radatum ke matha chilar vek nangpo anparta ki thurmi ari soi jang do anatum sitame non ephong MSc election hot ke manghu hepin pen mesena leaders si votes PC pahaidu nang poputa kachitong nun alohia tum pen thanpon Radaphan kanghon take a leaders aphansi nanglitum ador ke donai avut matha pemesi chongwai pamesi pinang poputa chithan Your votes is your voice your votes is your choice bu lamthian ponsi pini bangsomai ingsamjin pen pachun pon hanjon langso pen trisonekte jamson teron lapen mongweteron Karbi Daily News बीजेपी पार्टी देखनी माँ कांग्रेस पार्टी देखनी माँ अभिनंगत के इलेक्शन अपोर्ट के कोपिया पार्टी पेन माँ कोसोन पेन माँ हाला बांग्ले इम्पोर्टेंट गली नॉन लिखे सुरबथारो जी के दो लोग कोची सुरबथार लोग तवार डोमावे सुरबथार लोग मिशन की जो नजांग डोमावे सुरबथार पेन इलेक्शन थुर्जी पुल तंगते बांगजो का मुनिट तमे सुरबथार लोग मिशन के चार्ली आवार साइ वन पीजी पो कमाथा बांगसी दो नंगजी नो इलितो निंगी सिपेट पेनंगसी दो पुरतंग दे इल्तो अके मांग बांके चुनपो लेकिन पिनिया माया बांके नितुम पकलांग लो सुरु बथार के बेहेग हमुसी जमे लांग तुम थेकलोंग लो दाग बांग सुरु हिनी सोसे आबाद तुम दाग चितोंग सुरु बथार लोंग के प्राइवेट स्कूल लो कॉकपेंसी ओसमार तुम लो के थेकचो दाग सरकार स्कूल लोंग के मिशन टीचर दो मिड डे मील दो अके जॉय पेन यूनिफॉर्म नंग के लिए दो किताब में के जॉय के लोंग दो समय स्कूल बांके तुम प्राइवेट एपलमा एलपी स्कूल बांके अमान से अवे Denarong Head Branch Karbi Student Association Inglong pho aro ahin pen mei phuat pukimi lapen kongchun bang at pukimi ke pek pon along ningkang samse Denarong Head Branch KSA mai phobari kencing kiling Bini jangmi ni phai ingkoi arni Denarong Head Branch inglong pho KSA aro ahin pen non head jong mate kidam tang jangmi po ni phai crate troxy arni Denarong Head Branch inglong pho KSA mai phu arpu kimi Samson Singh ingti lepen kongchun bang arpu kimi David ingti atuma phan ke pek pona puthak abari mai phu kencing kiling ahin pen ningkang samse chipaklang ponsi Denarong Sports Association asai manong pherangkya mai phapono Bangso pherangkya mai ki phapona long abarim kencing kiling ahin pen karbok bon ki niliphan thangna nalam nang than thepin pen lapen nilikachari boma hot thangnat ke chokchi je theklong le pin pen lapen ni arjulong le pin pen anparta ni mai phuarpu kachari boma hot anparta nili arpu jujjeangko kosonsi lapuson mai phuarpu kimi lapen kongchun bang arpu kimi ke pek pon de lopusi halabu abarim mai phu kencing kiling pen pherangkya mai long pen arjupon Labang sopu thak KSC Central Committee ahin pen ahok peta kangsal long vek tangji pusi pherangkya mai long pen pachini pon lapen bodi risa pola ni abangke pachini ne pin pen secretary bhanga pasuntuk lo ngasiko pia potsi secretary bhanga chokche buke jong pen lagi pasuntuk ma labangke nili tuma ke ning samse nili ban kai pila deng pen alang letum claim claim dam de alen letuma ning hang alin dak nang claim tam nang claim flu ke maju ko bang ku sitame nili tuma ke kroine nili hem nili jong jung alang le tong pidun dong le pin pen alang le tung nang hudet Poloni constituency ke parlo luring thipi mondol congress asai khemalo congress ai atum cherok tokamai tani kon Jamipo ni phai kresir ke barni analo por phai krehini apor molompen Poloni constituency ke parlo loring thepia long congress atum cherok tokamai kangi Bangso malong Poloni Mondal Committee Maipu Bidya Singh Bepen si Mai Charipon Leben Aluhiaman pen Kachitonglun Karbi Along District Congress Committee Maipu Sumrohang Abarim Asok Teron Karbi Along District Congress Committee General Secretary Sonjip Teron Khorsing Intilapen Ongdung Aradatum Chitonglun Mailong non bang phukang mainang ledapo lasi cherok tok pen donangji BJP tum poisa pen nang namda thek bonta ninga bang chela dunri jido thip nangji nangni phan tangka pharo pho penajok ningkan phoki sung chichak danglibo athe BJP tum ke kachuboya party pina lapen non India Prime Minister ke bang hodalong tin tar ponangji Karbi Along karke Article 244 ninghang alam
Jepaklang lunang puta jithan pon. Fuloni pen, Mirjing Hansil pen, Langhin pen, Rahul Teron report, Karbi Daily News.